Hello. Kumusta? Kumusta sa inyong lahat? Ayan, diyan na kayo.